Apin motor agak lamaan, Dik, yén suba bagus servis-servisné, jeg pasti nés macenés. Telahné di Song Belerong. Pengkhianat, pengkhianat, jelema mula pengkhianat, tidak punya hati, tidak punya rasa. Wéh, Lem, uli pidan pil Mélem telah? Jeg ngemik-mik padidi cara nak stres, ulian polon Mélem sing beres. Kalau ada masalah, jangan terlalu dipikir, menyelimet to, Lem. Awak suba ngrasa tekan darah tinggi kéné, nyanan-nyanan bisa stroke, Mélem. Aduh, masalah berat né, Ngut. Cara kiamat asan guminé, Ngut. Mimi, berat éngkén né, Lem? Cewek simpanan kaka I Leli yang kaka paling sayang, Ngut, ngorang nikah, Ngut, ngajak tunangné. Kaka suba 10 hari sing ngidang pulas, ulian kaka sing siap menerima kenyataan pahit ini, Ngut. Aduh. Oh, I Leli ternyata menyembunyikan cowok lain kéto, Lem. I Leli diam-diam khianati cinta kaka, Ngut. Koné Mélem cinta sejatinya I Leli. Ah, satu cinta seribu dusta, Ngut. Kaka ingin cinta yang nyata, tak ingin sandiwara. Hati kaka terasa teriris, Ngut. Menangis sedih dan merintih pedih. Pilu, haru biru, dan membisu sendu. Pokokné, Ngut, jeg layu, Ngut. Semua tak mungkin lagi. Semua tinggal mimpi, Ngut. Kau yang kusayang ternyata ingkar janji. Prét, silapan dé. Sangkal icang ngorin Mélem. Jangan suka main api. Icang takut Mélem terbakar nanti. Somah Mélem jumah Mbok Eri. Begitu setianya kén Mélem. Eh, malah Mélem tega sakiti dan khianati. Hukum karma pala to, Lem. Amongkén bahagiané, amun to masih sakitné. Man, mobil mewah ané mara beli Mélem to dija? Suba plai bangun masih kén bangkung buang I Leli aba pergi. Dadi mara I Leli tepuk Mélem bangkung buang, berarti selama ini Mélem kan dadi kaung jaruh. Plai bangun mobil kaka, Ngut. Loh, dadi bang, kan tagih. Éngkénang nagih? Anak PPKB né atas nama I Leli. Nénén malu, Lem, suba lunas to, Lem. Nah, to masalahné, Ngut. Maksudné? Anak sertifikat cariké kal anggon kaka boreh di bank, Ngut. Apang ngidang ngredit mobil to di dealer. Tuh, kal malelang suba carik kaka jani, Ngut. Dadi bisa atas nama I Leli PPKB mobilé. Nah, untuk menunjuki cinta kaka ngajak I Leli, Ngut, ternyata dia berdusta. Dadi mara jani Mélem bisa bilang dia dusta. Koné Mélem merasa damé, tur bahagia, bermandikan madu asmara cinta, ada di sampingnya Leli. Ngwalék ciné, Ngut. Bukan ngwalék, Lem. Kan Mélem sesai nyamatan kéto. Aduh, lén panak kaka gelem DB jumah, Ngut. Koné jani harus opname. Pusing, pusing, pusing. Nyén koné ajak nganten kéné Leli, Lem? Ing tawang. Anak uli dija? Ing tawang. Uli pidan koné ia pacaran? Ing tawang. Men, keberadaan I Leli dija jani, Lem? Sing tawang. Dadi makejang sing tawang. Aduh. Cara teteh gunung asana polon kako, Ngut. Sing ngidang kako berpikir kako jani, Ngut. Begitu manisnya sayang dan pelayanan Leli dulu kén kako, Ngut. Ternyata semua itu hanya semu semata. Bener suba selama ini jelék gén, jeg jelék-jelék gén ngipin kako, Ngut. Ngipi apa, Dalem? Ngipi melayang dan akhirnya layangan kako putus. Bah, kodo alam, Dalem. Kodo apa maksud itu, Ngut? Kodo buntut, pasti nomor 57 kal ngenah. Cicing ci, Ngut. Pirasat buruk kako anggon cai nomor buntut. Dadi Melem nawang I Leli ngantén. Terakhir kako di-chat lewat WA, ditu ia nulis pesan. Apa pesané? Né ia nulis pesan, Ngut. Baca jep, Ngut, matan kako sing nepukin apa ci. Cén mé aba. Ilem bes ajum, mata suba samur, nu masih ngidun mamitra. Papa sayangku, bé, prét. Maafkan aku. Bukan maksud hati menyakiti hati dan perasaanmu. Terima kasih atas semua yang kau berikan padaku. Sayangku, telah berkorban segalanya untukku. Waktu, kasih sayang, materi. Sekali lagi, terima kasih sayangku. Namun, apa boleh buat? Mungkin takdir harus memisahkan kita. Aku dijodohkan oleh orang tuaku dengan seorang bos kenalan bapakku. Karena bapakku terlilit banyak utang dengan bos itu. Untuk menutupi utang itu, tak ada jalan lain kecuali aku dinikahi sirih dengan bos itu. Hah? Misi nikah sirih, Lem? Aku tak bisa menolak. Namun dalam hati kecilku, aku berontak. Aku ingin melawan. Namun aku tak kuasa karena aku tak berani menolak kehendak orang tuaku. Sesungguhnya aku masih cinta dan sayang padamu. Wih, tain cicing marasa soklat. Aku tak kuasa berpisah denganmu, sayangku. Aku masih teringat dan terngiang-ngiang kisah-kisah indah kita dulu. Wih, melepok. Kuatkan hatimu, sayangku. Ada kalanya kita bertemu, pasti ada kalanya kita berpisah. Sekali lagi, maafkan daku. Untuk mobilnya, aku bawa ya, sayang. Akan kujadikan kenang-kenangan ketika aku rindu padamu. Salam dari aku, kekasihmu, Lelik Marsinah. Kan telepon jani ya, Lem, dija jani, dija jani telepon ya. Apa dija ya jani bungut cainé? Abis ngirim WA ajak langsung HP-né sing ngidang-ngidang ngubungin, kayang ke jani sing ngidang ngubungin. Duh, kéngkén carané jani, Ngut? Coba jani buin telepon, Lem, nyén nawang nyambung. Sing ngidang, pulsa sing misi, Ngut. Suba sing misi pulsa kan beliang pulsa. Pis sing ngelah, Ngut, kecéng kako sing ngelah pis pa jani, Ngut. Lén panak nagih opname. Duh, Déwa Ratu, lacur tiang jani. Apin cai silih, Ngut. Coba nyak ya nyambung, Ngut. Apin cai? Yé, aduh, baterainé abis, Lem. Icang sap ngecas pisannya. Duh, kayang apin cai bareng ngeledek kaka. Lem, Lem, apin Melem mamunyi, mirip I Lelik to. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Betul saya bicara dengan Bapak I Gedé Ngurah Delem? Betul, Pak, betul. Dengan sira tiang niki, Pak? Bapak, saya dari PT Bank Second Life menginformasikan kepada Bapak bahwa untuk cicilan kredit mobil Bapak sudah jatuh tempo. Bapak harus segera lunasi. Kami beri Bapak tenggang waktu lagi 3 hari, Pak. Kalau tidak, petugas kami akan segera datang ke rumah Bapak untuk menyelesaikan kredit Bapak yang bermasalah sesuai dengan kontrak kesepakatan Bapak dengan bank kami. Nggih, Pak, nggih, Pak. Aduh, Ngut. Bisa mati ngadeg kako jani, Ngut. Kas pasti melelang carik kako jani, Ngut. Ikhlasin, Lem. Bungut cai né ikhlas. Pét pradé takon kén somah jumah cara malelang. Apa anggon alasan, Ngut? Sorry, Lem. Icang sing nawang, apa, Lem? Tuh. Pertama, dija ta Mélem ketemu ngajak I Lilik, Lem? Di kafe. Di kafe? Oh. Aduh. Takoné pengang adi cai madohan. Kalau ketemu di kafe, Lem, gampang deh, Lem. Jangan putus asa. Gampang, gampang. Maksud cai, eh? Hilang satu lilik, akan datang lilik-lilik yang lain. Jadi gitu? Di kafe kan banyak ada cewek-cewek gitu. Tuh, Ngut. Kaka tobat, Ngut. Dadi tobat jeg lawan terus. Di kafe kan stok masih banyak. Pang kayang bulun cunguh Mélem ya kanti telah amah song belerong. Aduh, kaka kapok, Ngut, kapok. Biasa to, Lem, manusané mula kéto, tobatné lambat. Adi kéto? Disubané ia hancur lebur, mara ia sadar untuk bertobat. Nanging tatkala sedang-sedang mesra, Lem, wih, jeg semuanya indah bertaburkan bunga-bunga surgawi to, Lem. Betara Yamadipati turun nuturin Mélem, sing gugu Mélem po. Wéh, Beli Mélem, Beli orin tiang nyilih motor anggo ngateh panaké ke rumah sakit, dadi dini Beli ngrumpi ajak Beli Sangut. Sorryang, sorryang, né mara ngomongan motor, suba ajak I Sangut san. Nah, nah, Beli, tiang antiang Beli jumah, éncolin dé Beli, panaké suba pingsan jumah. Aduh, Ngut, diolas, Ngut, silih jeg motoré, Ngut. Perasaan busan kan sing ada ngomongin nyilih motor. Ngomongan apa tasan, Ngut? Ngomongan apa tasan, Ngut? WA terakhir I Lilik. Ah, da ci buin nyebut-nyebut nama itu, Ngut. Kaka sudah kubur dalam-dalam. Cie, nyadar ceritané yé. Bener busan ngorang, sorryang, sorryang. Mara Mélem inget kén Mélem ngelah somah setia di rumah. Maaf, Kaka Ngut. Ternyata tidak ada yang lebih berharga daripada keluarga di rumah, Ngut. Makané, Lem, amun to polos kurenan Mélemé tur jemet ngurusin keluarga, Mélem jeg lén-lén angkuh, pengang pusing tujuh keliling ngurusin bangkung menci. Kanti korban waktu, menguras banyak energi, korban uang sampai bani meliang mobil mewah. Men keluargan Mélem jumah, nyén kal orin ngurusin, nyén kal orin ngitungin. Yén saja somah jumah baang kasih sayang tur servis payasin, bah, buin pang telu nu luungan tur nu jegégan somah jumah. Ah, Ngut, ah. Makanya orang bilang, Lem, kekayaan yang paling utama adalah keluarga. Kadén kéto nak ngorang, kebahagiaan yang sejati adalah kerukunan dan kesetiaan dalam keluarga. Sorry, Kaka Ngut, sorry. Tapi sepeda motor silih, Ngut. Anggon ngateh panak ke rumah sakit. Dadi nyilih sepeda motor dadi, tapi ingetan, da nyén gadianga motor icang nah. Nas bedag cai, Ngut. Eh, ngomong-ngomong, suba misi bensin motor ciné, Ngut? Santai saja, Lem, tinggal starter langsung nyus. Eh, ke rumah sakit, suba ngapa pipis? Biaya obat mahal jani, Lem. Aget somah jumah pidan ngalih kis, Ngut.